sa imong kaayo sa pamilya nila tata, nila Sister Jinjin, kasi Lord, uban sa iyang loved ones and relatives. I pray, Lord, kay Scarlett. Salamat kaayo Ginoo ingon kasi mong pulong pasalamatan ang imong adlaw. Kay mas taas ang adlaw sa lugnanan Ginoo samtang buhit pa kami, Lord. Pasalamatan ka namo. Even sa kinabuhi ni Scarlett karon, she celebrated her 5th birthday, Lord God. Salamat Ginoo nga kani si Scarlett, Lord, imong tuto diha sa imong pagtulungan, Father God. And I pray, Lord, hatagan mo siyang kusog, kalasog, kalig-on sa iyong palawas, and even, Lord, surround her with peace, joy, and love together sa iyong mga loved ones, sa iyong papa, mama, Justine, kay Saysay Ginoo, sa iyong lola, mga aunties, and relatives. Salamat, Lord, na ikaw magbantay ka ng kanunay, bisag asa siya mo adto sa iyang adlaw-adlaw, Lord, nga pag-adto sa school, pauli Ginoo, ikaw maghatag sa imong divine protection kada adlaw uban ng mga anghel magbantay kaniya. Salamat, Lord, as we celebrate her birthday. May your peace, love, joy abound, Father God. Thank you. We give you all the highest praise for Scarlett's life in Jesus' name. Amen. Atong kanta sa Scarlett. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Maligayang batiin sa iyong kaarawan. Happy, happy, happy birthday. Maligayang batiin sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Happy birthday!